No, te devi fermar sta qua. Che me quedo frio. No, sì. 42 segundos. ¿Borraste el otro? 25 segundos. Nueve, ocho.